Kwantidu ntsetselekera kubwenje uvelebe kupemba kwanga nkana bakupsalinga ndagula izo nduku ndagula lupanga kamba ka usiku usathema wanese nyumba nkadzutsa kwanu tikakhala nziona nthawi yofikira mowansiya fodyaso nsiya iwe madzobisa ndiwo uli patedza sibwino uri kuti kwana koma sinduchiona chokhalira ndinu basi nkhani ikhale bawo ndatopa nazo nsakunamizeni iya kusiya 500 pa tsiku zoona kodi mmathela nthokazi ndekuti ndungokhala nanu chifukwa cha mbumbayi kodi bambo mmadziwa kuti mbumba nkudyetsa koma kapena mdango nditenga ubongosa na khwime tadziyankha iwe ala unchedwetsa mayi sine wa mithulo koma zafikilamu zatepwana ndithu koma beziyenda liriso bambo sine tuvomela zithe mwava ngati simukundifuna lekeni ena ndione kodiso zigona Kumango kakami